D tagsd la pʋʋsmã woto tõnd wẽnd wã tõnd kiba wakat pʋgẽ tɩ ket yaa kam pʋgdbã sãndg ne zugre soglga PDG Inoussa Rwamba masĩndãmbã zĩigẽ tɩ d na n tɩ taas yãmba dũnna kiba wa zuraado. Yaa rũn kãnga nin-daara la Burkina Faso wen-vɩɩsã naase karen-biis nins b sẽn da beebe karen-dote pʋse sẽn yaa wagas taaba paam bãngr kaset sebre b na n tõog n kẽ wagas taabã pʋga na n wa karga Burkina Faso wen-vɩɩsã naas n togs yãmba wagas taabã a no-kẽnerã sẽn yɩ to-to ne talla t'a taabã sã n kẽng fonction publique n tɩ wilame tɩ beene wã bãmb tʋm-tʋmdbã syndicat b sẽn boond koɛ-koɛ tɩ Synasit bãmb sɛga kiba kɩt bãn na n wilg b sũ-pa-noanga tɩ bala bãmba neb b taoor soaba ministre Seni Ouedraogo yẽsga ka zulmã b sʋka a yaa bũmbo sẽn komsd wala bãmb tʋʋmã kẽera tõnd kiba zurã na n yɩ woto ka le ka na n tase la vẽenem sẽn yɩɩd wotone. D yɩlem na taa pʋʋsem tɩ yaa rũn kãngã nin-daara la sor kõya tɩ Burkina Faso wen-vɩɩsã naas fãa yill pʋsẽ karen-biis nins b sẽn da beb wala karen-dot pʋga wagas taab sẽn tõm n zĩnd kam fãa tõog n pabga bãngr kaset sebre wala CEP wala BEPC wã rũnnã tʋʋm kãng tõogame n na n sɩng dɩl pipi zĩig kaane yãmb sẽn na n gesã yaa Saint Viateur wogd kaane beene yibeoogẽ tʋʋmdã tõogame n paka koelemse dɩl pipi tʋʋm sẽn tʋm beene yaa nasaar-dãmb sẽn boond soab tɩ digte tɩ tõnd boond tɩ kelg n gʋlsã yẽnna n na n tõoge n sɩng wala beene wotone sã n yaa ne ministr ninga sẽn geta korengã yelle professeur Waaro bãmb wilgame tɩ tʋʋmdã a sɩngame a tara yam leoogo b gota Wẽnnaam ka tõoge n tɩ baase ne yam leoog wotone sã n yaa ne CP wã yẽnna soabã yaa rédaction wã la b na n deng n maan wala pipi wotone yẽ me karen-biis wʋsg wilgdame t'a a kẽnkẽ wã a ka tall wala pãng woto toone ye tẽeda taab me tɩ yaa rũn kãngã ne me daarã la diplôme dãn nins b sẽn tõe n bool koɛɛ-koɛɛ tɩ certificat d'aptitude professionnelle ne brevet d'études professionnelles la bãmb me a na n tõoge n sɩnge wilgdame tɩ karen-biisã yaa wʋsg beename sẽn na n tõoge n ba wala bãngr kaset sɛb kẽese tẽeda taaba tɩ sẽn kẽer ne examen rãmbã wotone wã ligd ninga b sẽn na n tõog n kẽesa pʋgẽ a na n taa milliard piiga la niigi la million kobs niigi. Aywa d na n kell n paa karen-biisã wɛɛng n tall taab masã n kẽng fadã-gurem n tɩ wilg yãmb tɩ beename karen-biisã kẽ wagas taab pʋga rũn kãngã nin-daarã centre dãmbã sõog taab bãmb 51 lycée Diabalompo kaane beene tõnd tʋmd n tasa kẽngame n na n tɩg n kaag bãmba n ges bãmb me tʋʋmdã a no-kẽnerã sẽn yaa to-toone b lagm n zãgsda koeese n wilgdẽ tɩ yaa sɩt n yõ kogl kaalmã yɩ sababo tɩ lekɔl wʋsg tõoge n pag koelms beene dɩl lekɔl sã sẽn pag b koelms beene wotone wã région de l'Est wilgame tɩ yaa sababo tɩ karen-biisã sẽn na n kẽ wala waga taabã pʋga b sõgra a na n tõoge n lebg wala bilfu sã n ne gouverneur sẽn kõ région de l'Est bãmb wilgda koɛɛ-koɛɛ tɩ yẽ koglga kaalem bãmb zamaana yaa bũmbu sẽn yɩkd bãmb pelemse tɩ bãmb tagsdẽ tɩ Burkina Faso beoog na yɩ neerã a yaa zu-lees wʋsgo tɩ sõmd ned kam fãa git tɩ sõm n mõ tɩ yẽ-kogrg sɩd-sɩda a tõoge n wa wala zamaan kãnga professeur Waaro wilga koɛɛ-koɛɛ tɩ sẽn kẽed ne karen-biis ninsba roagda b sẽn zoe neba b sẽn boond rãmb tɩ déplacé rãmbã karen-bi-kẽese b bee wagas taabã pʋga b talla tags zulunga n na n taase wala nin-kãensã ne dãmbã fãa gilli. Masad na n talla taaba n kẽng tɩ yaa sulla yeb sẽn boond tɩ mouvement pour la résistance dɩl sul kãngã ne yaa sul me sẽn n seg kiba kɩtbã n na n kõ vẽenem buud toor-toore sẽn kẽeda ne yõ-koglg kɛɛlmã d zamaanã pʋga ne n bi-beesã rasmã noorã b sẽn yiki n tʋmde wala tʋʋm ninga wã wilga koɛɛ-koɛɛ tɩ sẽn kẽed ne sol ã musɩɩbã sẽn pʋʋge tɩ wilg tɩ yaa neb sõnna t'a neb koabga. La pista n maan wala kɛɛlmã hal 2016 yʋʋm n tãag wotone Burkina Faso rãmba b ket n bee yõ-kogl kaalem d zamaanã pʋga tɩ sul-gãng tagsd n tɩ sõmbame tɩ ned kam fãa yik n faa kale tɩ d na n taab n ges no-kẽnd ninga d sẽn na n dɩke n tõog n zabe tɩ yel-kãngã na n tõog n kolg wala weoogo. D na n bab sab b ned a yembre tɩ b tɩ kõ tõnd vẽenem tɩ d na wa n paam taaba. Nana Ali la Mouvement pour la résistance populaire coordonnateur. A tõnd n bool ne buiida rũndã wã yaa tõnd tẽngã sẽn be n zĩig ninga la yãmb la n ne tɩ yaa tẽngã lenga moã tẽngã lenga sẽn ta yʋʋmã yoobe mosã mosã meng la a lengra sẽn zems kiuugã tɛka la yɛla yiki tɩ yãmb wʋmdẽ wã la. Donc tõnd me gesame tɩ tõnd yɩa sababɔ tɩ volontaire namba président wã kɩt Burkina namba yiki na n naag sodaasã n zab zabrã. Donc tõnd yɩ sabab ne buiida kẽ wame il faut tɩ yell n wa fãa bɩ tõnd wĩnig nebã tɩ yella rũndã rũndã wã yɩɩda ree. Yãmb yã sẽn maan tɩ tao zaam wã la tɩ tao zaam wã tɛka a le maaga tõnd gĩin n paase yaa rẽ la tõnd yek n na n boos tẽngã rẽmba n bõos tẽngã sodaas n bõos Burkina be namba fãa tɩ b yiki tɩ naag taab tɩ mosã wa lebga buud yãnde lebga Burkina Faso yãnde b ninga tõnd yãnde solã n wa kʋ tõnd neba tɩ bũmb pa zĩndi rũndã rũndã. Yãmb sã n gese yaa neb sẽn ta million la tus koabga la sẽn zoe n bas b yirã yaa neb sẽn ta tusri la kobs yoobe la sẽn ki wã. Volontaire namba me yãmb yã tɩ rũndã rũndã yaa bãmba la b tar vargr la sẽn wa tɛka yaa volontaire namb sẽn ta kobsi la sẽn ki woto wã b sẽn ki wã me basa pagba basa zagsɛ basa kɔmba aya tɩ tõnd ket n zĩ yella me n ta dim dim dĩmã rũndã rũndã kolga wagdgɔ y yã me tɩ Burkina Faso territoire fãa lebga yelle fo na n kẽng tɩ laafɩ ka ye sẽoogã kẽedame tɩ b yet ka koodba ra koe ka koodba me sã n pa ko Burkina Faso ya bõe la tõnd na n dɩ rũndã rũndã. Donc yã yaa yelle tɩ d yet tɩ d bas politique t'a zagl n maan woto wã d bas woto zagl n yɩ woto a zagl pa sõma zagl yaa sõma la d yik n naag taaba n tõog n sõng tẽngã naab yik n yaase tɩ d gese d na n maana wãna tɩ tẽng ning tõnd yaab namb sẽn bas ne tõndã tɩ tõnd ra wa basa yoog la d loog ned kõmba ye tɩ yẽ na n lebga buud yãnde. Donc yaa rẽ la tõnd wa n na n bõos yãmb rũndã kiba kɩtba tɩ y taas Burkina Faso ne buiidã fãa tɩ rũndã zabra pa sodaas zabr yen yen ye yaa civil namba yaa Burkina Faso fãa zabrɛ tɩ Mouvement pour la résistance populaire yeele tɩ b sã n pa yik n fob kallɛ aya tõnd na n wa yikame n bool Burkina be namba fãa la d bõos sõngre bõos kaar namba tɩ b wa Place de la Nation tõnd na n yik yaa sʋʋg la f tara yaa bugrã wʋgɔ yaa nu-zaala tɩ tõnd kẽng n tʋg naag n ki ned buudã yaa la d ra zĩnd waga ka yũud d bɩɛ nambã la d saood tɩ tõnd nebã tar saab ye. Donc tõnd yeela tẽngã rẽmba tɩ b yik n yaase sã n yaa ned n pa tõe tʋʋmdã bɩ a yẽlg la tɩ naabã le rɩk ned a tʋʋm paase sã n mikame tɩ teed n kae bɩ b togs Burkina be nan boe me tɩ b tõog n lobe tɩ d sõng tɩ d rũndã rũndã tõnd sẽn bee wã yaa d na paam n vɩɩm ned yõorã bala d sẽn baooda d pa baood bũmba to ye politik yãka taooga naabã sẽn votame b yãka lame a yeelame t'a na n tõogame tɩ Burkina Faso ne buiidã zĩnd laafɩ la tõnd võosda lame t'a yik n yaasɛ n sõngdo tɩ tõnd pa tar pãng ye pãng sẽn yaa yẽnna ne wẽnd. Tõnd yeela piu-piu tõnd mi Burkina Faso terrorisme yell pa to ye yaa tõoga bale teedã volontaire namba nebã fãa yaa prɛ n dat n kẽng zabr wã la teedã ka ye nebã n kiidame yaa teedã n pa seke yaa vẽen n pa seke yaa bugraada la bugrã kuda pa yikdi yaa teedã bale b kõ sodaasã teedo la b kõ volontaire namba teedo rũndã rũndã b sã n yik n dat Burkina sʋka fãa lebg volontaire namba nebã yaa prɛ la yɩ volontaire n tʋg maan formation tɩ teoog ka n tʋmdẽ wã yaa rẽ n pak ne buiida teedã ka ye yaa rẽ la piu-piu wã tõnd yetɩ b modg tɩ teedã sek sodaasã teedã sek volontaire namba tɩ b tʋm tʋʋmda d le yeelame tɩ b gese n yiki tɩ neb ning sẽn kaɩba fãa bɩ b ges b zagsã rẽmba b kõmbã pʋg kõpa sẽn pa wã bɩ b tõog n gesba tɩ b tõog n da yãnd tõnd le yeelame tɩ force spéciale la b sẽn yetɩ b na n ninga lame wã b modg tɩ région fãa paam force spéciale. D tala t'a masã kẽng goos ne ra tʋm-tʋmdb ministère de la Fonction publique n tɩ wilame tɩ beene wã syndicat ninga b sẽn boond tɩ SYNACIT, Syndicat national des contrôleurs et inspecteurs. B sega kiba kɩtba rũn kãngã ne talata wogdo kaane b sẽn seg kiba kɩtba wotone wã. B wilgdame tɩ sã n yaa ne bãmb tʋʋm noorã pʋga, bãmb neb taoor soabã, monsieur ministre Seni Ouedraogo, yẽ so ka le be bãmb ne taab sʋk ye. B leb n zagda koeem n wilgd tɩ neda wotone sẽ n dee wala bãmb ministɛɛrã taoor tɛk n tãag wotone wã, wilgdame tɩ wʋsg lagm n kɩʋsa beene. B wilgdame me tɩ sã n yaa ne bãmba syndicat rãmbã soog n menga, b sẽn boond tɩ liberté syndicale la, yaa bũmb sẽn komse n paam komsgo bãmb zĩigẽ wã. Yaa woto toone la monsieur Yakuba Bologo sẽn yaa syndicat kãng taoor soabã neb tʋmd n taasa sɛk kiba kɩtbã n na n tõoge n zẽg koɛɛsã woto n wilg tɩ bãmb tʋʋm noorã wotone wã a koosa koosg sɩd-sɩda. Bãmb wilgdame tɩ bãmb ket n bee raabo sẽn kẽer ne wala yẽsg wɛɛngẽ. Sã n mikame tɩ yẽsg ka na n tõog zĩndi gɩdgr ka be tɩ b wa rɩk no-kẽnda a taab sẽn na yel tɩ nin-buiidã fãa gil tõoge n bãng bũmb ninga sẽn be ne bãmba. D na n kẽngame tɩ kelg b ned a yembre tɩ beelame tɩ bakẽ soab n gãta baa zugu tɩ b sõnga ne lasbo. Bũmb ninga n kɩt tɩ tõnd be ka yibeoogã na n maan conférence de presse, yaa sẽn dat n wilg tɩ tõnd ministɛɛrã tɩ ne-ninga n bɩ a taoor tɩ boond tɩ monsieur Seni Mahamudu Ouedraogo n wa ministɛɛrã tɛka, yẽsg ka be yẽnda ne syndicat rãmba sʋk ye, tɩ tõnd wilg tɩ na n yɩl n tɩ yell me malge. Yãmb sãn pa zĩnd n yẽse, yel-kãng pa tõe n malge, tɩ tõnd yaool n tar zu-lɛɛs wʋsgo. Bala yãmb miime tɩ yaa tõnd n get tʋm-tʋmdbã yelle la tõnd mengã n deng n tar zu-lɛɛs wʋsgo. Rẽnda tõnd paam n yẽsg zĩigã, n paam n yẽse n welg tõnd meng zu-lɛɛsa, tɩ tõnd yaool n tɩ get tʋm-tʋmdbã me yelle. La tõnd dɩka noor wʋsgo, noe wʋsgo, tõnd degla demande d'audience rãmb n na n ta bãmb 15 la n tãag ne rũndã ministre nan pa sɛg tõnd. Tõnd bureau paalga n maan maamã n tũ ne tõnd congrès wã n nan pa kooosa. Tõnd le regla demande a to n na n tɩ wilg bureau wã ministre la bãng n sẽ tɩ demande kãnga n le paa demande nins maam yetɩ taa bãmb 15 wã n naa taabã fãa n tãag ne rũndã maam gom ne yãmba, ministre nan pa sak n na n sɛg tõnd. Donc yẽ yaa tõnd zu-lɛɛg pipi n le pʋgd yɛsa. Tõnd le neem tɩ wa tõnd tɩ n kugrã tɩ boond tɩ constitution ne nasaarẽndã, a wilgame tɩ tʋm-tʋmd tara yam, yaa yẽ ne a yam t'a a yi syndicat, a yi syndicaliste, yaa yẽ ne a yam t'a a ra tũ syndicat wã. La tõnd mikame masã tɩ ministre yikame tɩ tõnd tõ-biisã n be b ministère wã, kẽerb la b da kõ intérim tɩ b ra zãad service rãmbã, n le paasd me directeur dãmb kẽerba n da bee tɩ tõnd sã mi maan wa sitting woto tɩ b mi n pẽnegd tõnd me n baood koom ligd n kõ tõnd bãmb me, tɩ b yet tɩ no tɩ ad directeur bãmba ne chef de service nins n da zãad b intérim fãa, b n pẽ sĩna sɩtã yĩnga b yãgs b lem. Donc tõnd zabra yel-kãngã, tõnd yeelame tɩ tõnd n zabr yẽ yel-kãngã ka yet tɩ yaa pos rãmb la tõnd dat n kos n kõ tõnd tõ-biisã. Bala sã yaa ne tõnd sĩna sɩtẽ, inspecteur ne contrôleur du travail buudã fãa n be tõnd kaoorẽ wã, b yaa tõnd tõ-biisi. Tõnd yeelame tɩ dialogue social la bũmba fãa yẽgre. Tõnd dɩka makr yaa rencontre gouvernement syndicat a pa tol n tɩ tõog n siglge depuis n zems 2016 sãn da sõmb n zĩndi. Donc tõnd wilgame tɩ yẽ yaa yelle. Bala maana wãn tɩ ministre ninga sẽn geta n yẽsga yelle, a wa pa tẽ a meng zak wã n yẽs ne a syndicat rãmba yaa tɩ yãmb wa tãgs tɩ ministre kãnga tõeme n ges n yẽsg yelle niveau national le. Donc yaa yell bãmb fãa n kɩtɩ tõnd lagma n zẽkd koeese. La tõnd n zẽkd koeesa, tõnd wilga tõnd koe-baasẽnga tɩ tõnd gũuda lame, tõnd yaa prêt t'a sãn dat n yẽsg buudã fãa. Zu-lees ninga fãa, maam zẽk ka n wilga tɩ teoog wã sãn pa zĩnde, tõnd na n dɩka noe taaba. Bala rũndã yaa conférence de presse, tõnd da tõe n wa rɩka no-kẽndra taaba n na n yɩ kɛgeng n yɩɩd wa conférence de presse. Bɩ Wẽnnaam kõ raood soab sugri tɩ masad na n talla taab n kẽnge gomdã zugu Burkin-bil fãa tara ba yirã samde neda yʋʋr la Silvɛr Sɩlga. Bãmb me sega kiba kɩt ba rũn kãngã n daara yaa ned sẽn yaa gom-gomda b sẽn boond soab tɩ écrivain. B sẽn seg kiba kɩtba wotone wã yaa sẽn na yɩl n tõoge n wilg bãmb me sẽn tar yãmb-bil ninga tɩ b tags tɩ Burkina bɛ rãmbã tõe n dɩka wala no-kẽnd kãnga tɩ tõoge n zabe ne bi-beesã n lebg n deegd d tẽn-laagã fãa gilli kẽeda taab tɩ yaa 2019 yʋʋmre la neda sɩng tagsgo sẽn kẽed ne wala no-kẽnd kãngã ne dɩl sã ne bãmba buigda koɛɛ-koɛɛga tɩ ned woo neda sẽn ka tẽn-gãan bãane b sẽn boond rãmb koɛɛ-koɛɛg tɩ civil dãmbã b sõmbame n kẽes b toogo maoog ninga zab la a pʋgẽ ninga Burkina Faso rãmb sẽn be ne bi-beesã. Tõnd pa sõmba n zĩ tɩ wakat fãa yaa b kʋʋ nebã wotone b reega tẽn-kãngã ne n zĩ ye tõnd sẽn tõe n maan bũmb ninga n lebg n tõog n deeg tẽngã yaa tɩ tõnd kẽes d toog zab laagã pʋga n tõog n dees wala tẽmã nins b fãa gilli bi-beesã sẽn da zoe n wa tõoge n zabe tɩ yaa wa b reegame wã. Dɩl neda sẽn seg kiba kɩtbã b sẽn tõog n taas koees nins b la woto toone na n babs b lame tɩ b tɩ kõt vẽenem sẽn yɩɩd wotone. Zĩ-bio kõngã tõnd gesame tɩ tõnd tẽngã yella sẽn ta zĩini wã tõnd sã na n dɩk yɛla fãa yetɩ yaa sʋdaasa n tog n tʋme tɩ tõnd yi yel-kõngã pʋgẽ, tõnd yi terrorismã pʋgẽ na yɩ toog la tõnd civil nambã menga, tõnd nin-buiidã menga, tõnd menga organised menga, tõnd menga organised menga yaa bõe? Yaa sɩda président du Faso ra yeelame VDP nambã b sõngda militaire nambã lis n yɩɩd woto yaa tõnd nin-buiida tõnd togame modg leb n yiki n paam gãndaalem. Bala yãmb sãn gese kũnamã yɩ wʋsgo nebã meng zĩim sã tɩ yaa rabeem li Burkina bɛya tõnd ka mi rabeem. Wala tõnd yeelame tɩ saka kũum tɩ leg yãnd wa. Donc dɩla tõnd menga yiki lebg n organised menga n tõe fo sẽn yaa sab fãa tɩ tõog lebgẽ tɩ pãensã naag taaba a modg n maald proposition nambẽ tɩ tõnd me organise yẽ sʋdaasã me tara pãnga na tõog kẽng teerẽ wã zugu. Dɩ tõnd sã n zĩi yetɩ yaa sʋdaasã bala haya b sãn kʋkɛ ya tõnd zĩi nin-gẽe haya sʋdaasã tɩ yɩ woto tɩ kẽne kɛ tɩ b le kʋ yaasa. Donc la tõnd nin-buiidã yiki haya fo yaa sɛr-sɛɛre, fo yaa bãngda, fo yaa tẽng rog mik na namga, fo sẽn yaa sab fãa, fo yaa commerçant, tõnd sẽn la effort civil la rũndã wã yaa na yɩl tɩ nin-buiid fãa yiki ned ka fãa yetɩ bõ mam sẽn tõe n maal yaa woto ka ligd goam ye sẽn yɩɩd ligdi tɩ la nebã meng ãn gaas b menga. Ned ka fãa wilge neb n be n zĩi n tar b yam soya, neb n be n zĩi n tar b sore n tõe n yetɩ woto n tõe n yɩ woto neb n be menga rog mika tao dẽmã ne dĩinã tao dẽmã sãn yiki ne b goama. Yãmb na yãam tɩ terrorisme sẽn paam nebã menga n recruter tɩ wat n wẽ tõndã na n boowame. Donc tõnd borame tɩ nin-buiidã lebg n paam kẽelem ne gãndaalem tɩ lebg n yiki n tõe tɩ naag taab ned pãensã tɩ tõnd na n tõome n dig terrorismã tõnd tẽngã le yẽ tõnd ka na n zĩnd n gẽeg tɩ yaa sʋdaasã bala yam gẽeba tɩ haya yaa président du Faso na yeto n gẽedba tɩ tõnd na nin-buiidã tõnd tog n yikame tɩ tõnd na yik organise sõma sẽn yaa taoor dẽmbã n ka tʋmna tõnd na n bãngame sã yaa tõnd me n zĩ n ka contribuer tõnd na n bãngame tɩ tõnd sãn naag taaba tõnd tõeme tɩ terrorismã yi yẽl effort civil la tõnd sẽn naas rũndã wã d bãngame yaa sɩd tɩ neb n da zoe n sɩnge n maan b contribution maan b n bõe d masam data dɩlame tɩ mouvement national masã. Voilà, bala guerre kõn ka be tɩ yaa sʋdaas bala n na n tõog n combattre ye dɩla tõnd nin-buiidã me naag tʋʋmdẽ wã naag tʋʋmdẽ wã ka yetɩ tɩ yaa gad buudã wa bal ye fo sãn tar y tagsgo y bãngre y proposition y me contribue fo sẽn tõe n maala saba naadame tɩ b tõe n sõng sʋdaasa d sõng tẽngã rem tɩ tẽngã mala. Aywa kala na yalse d gota naaba Wẽnnaam tɩ b sõng sɩda d zamaana Wẽnna gãlga bãane Wẽnna kɩtd mi tab tɩɩre.